Rosal de Matrosa, Rosal de Alegría, Rosal de Perdón, Rosal de Cariño y Dar tu bendición. ¡Viva Virgen de la Mar en Maso! ¡Viva! Más hermoso que las flores más airosas del ciprés. Tus rosas más perfumadas son la bondad y la obediencia, el amor y reverencia que te queremos mostrar. Me faltan palabras y flores para cubrir tu bello entorno, de tantos mensajes de amores cubriendo de besos tu entorno. Me gusta verte salir con ese manto apropuertado, pues a mi casa vas a venir como un abrazo. No sé qué magia tendrás cuando sales de la iglesia, pues a todos nos hace llorar cuando aplaudimos por tu presencia. No merezco que me escuches, porque soy una pecadora y una cobarde. Mas como tú eres mi madre, hoy me atrevo yo a rogarte por la paz del mundo entero que tanta falta nos hace. Por los jóvenes, señora, que tanto te necesitan. Por los enfermos, por los que no han podido venir aquí. Por todos los difuntos que los tengas contigo allí. Nada de esto merecemos si no te queremos, madre. Pero tú que eres todo amor, haz que todos te queramos y no seamos cobardes. Para gritar al mundo entero que eres la madre de Dios y estás con él en el cielo. Y por último te pido con muchísima ilusión que bendiga a los niños y niñas que hacen la primera comunión. ¡Viva la Virgen del Amor Hermoso! ¡Viva! Las moradas, que una mañana de abril sale una doncella blanca. No invito a todos sus hijos, ansiosos por contemplarla. Una mañana de abril la vi como paseaba. Por las peñetas a verla se quedó varada el agua. Preguntarle, ribereño, preguntarle a esta doncella como los tres pastorcitos de la aldea portuguesa. ¿De dónde eres, señora? ¿Cómo estás en la ribera? ¿Por qué pasas todo el día visitando cada puerta? Pues nada, hija, antes muestra que se viene.